Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama channel Isbat. Sebelum memulai nih, kita sapa dulu nih. Ada Bang Iskandar, ada Bang Dodi juga dalam acara Palang Pintu ya. Ini lagi bikin apa nih? Kita langsung tanya aja sama beliau. Assalamualaikum, Bang Iskandar. Waalaikumsalam. Lagi apa nih? Bang, lagi Kembang kelapa, Bang. Ini kembang kelapa, bagaimana nih, Bang? Kembang kelapa dari Isbat nih, Bang. Apa aja sih, Bang, nih peralatannya yang dibutuhin, Bang, untuk bikin kembang kelapa yang bagus kayak gini, Bang? Peralatannya kayak biasa, Bang, ya. Ini paling kertas krep sama lidi, Bang. Lidi dari pohon kelapa. Lidi pohon kelapa. Labu sama ini paling labu, Bang, labu siam. Labu. Dia kenapa mesti pakai labu sih, Bang? Oh, Ah. kalau sebenarnya sih kalau orang dulu pakainya gedebong pisang, Bang, ya. Gedebong pisang ya? Iya, berhubung Iya. sekarang udah agak susah gitu nyari gedebong pisang ya, yang ada di pasaran aja, Bang. Oh, Pakai begitu. labu gitu. Hah? Iya. Oke, Bang. Ini filosofinya apa ini, Bang, kembang kelapa nih, Bang? Filosofinya sih kalau menurut ane kembang kelapa itu melambangkan kemakmuran, Bang, ya. Ini kemakmuran ya. Kemakmuran. Gitu. Ini biasanya kalau untuk warna sendiri nih, Bang, apa itu, Bang? Warna yang sebenarnya sih emang dia harusnya warna-warni, Bang. Karena kan warna-warni itu kan melambangkan ke perbedaan suku gitu. Jadi kalau orang Betawi itu sifatnya kan keterbukaan gitu untuk suku siapa aja gitu, terutama untuk yang berada di Jakarta, Bang. Oh, begitu, Bang. Jakarta, iya. Luar biasa nih, Bang. Nih Isbat hari ini lagi ada acara di mana nih, Bang? Ada acara di Pasar Kemis nih, Bang, kebetulan. Pasar Kemis Tangerang, Bang, ya. Tangerang. Alhamdulillah, semoga berkah, Bang, ya selalu. Biar kembang kelapanya juga makin cakep. Ya, Isbat juga makin lancar terus. Iya, Bang. Ya. Oke, terima kasih Bang Iskandar sama kawan-kawan ya. Ya, assalamualaikum. Salam.